Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min ko Qurayshi mi wiyetee. Haray ko honɗum woni ñaawoore ɓen yimɓe wiyooɓe wondema ils veulent tuer le temps? Ɓe waɗa en sorte que hara ñallal maɓɓe ngal fow ka suumayee ko ndaarugol film, maa ɗum série, maa ɗum manga. Ɗum ɗon fow fii yo temps on feƴƴu heña. Assalamu aleykum. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam. Naam, haray lanndal ko yowondiri kadi e ɓee musiɓɓe meɗen ɓe tawata wano sonnaaɓe ɓen. Ko ɗon ɓuri ɗuuɗude, haray non naa sonnaaɓe ɓen tun. Hay duhiiɓe ɓen hannde, en nanii wonde ɓe ndaaray seriiji ɗin. E haray no hawnii moƴƴa, si tawno ko sonnaaɓe ɓen tun nun, haray no ɗen waawi wi'ugol e ɗun ɗon neeɓii ko fuɗɗii ka maɓɓe. Kono so tawii duhiiɓe ɓen kay ndaaray seriiji, e ndaaray filmji marɗi honno silsila, hara ko seriiji juutuɗi, épisodeji, haray ɗun ɗon eno hulɓinii ka suumayee ɗoo. Haray lanndal ngal mi anndintina ko ɓe lanndii ko ñaawoore ɓen ndaarayɓe e seriiji, maa ɗun yaha ka sama kala waɗetee fii wi'ugol hino warde waqutu on. Haray ɗun ɗon ko ella. Ka lewru suumayee ɗoo, ko lewru e ndu on tigi haani hittingol e muuɗun. Si no janngaynoo Qur'aana, ɓeyda janngugol e nduu lewru ɗoo. Ko non woniri kadi, ko lewru kay tuubuubuyee. Ko lewru waɗugol zikr, jantoo innde Alla, hara naa wi'ugol mi jantike innde Alla e laabi 10 maa laabi 100. Woɓɓe no jooɗaade, jantoo innde Alla ko yaata, yaafe, ko yaata laabi 2000, 3000, 10000. Ɗun ɗon adadu woo alaa ɗon mo tawata e hino happaa e jantooreeji goo. Haray ko en ɓeydu wattangol yila. Suumayee on wanaa saa'i sama kala. E hino wa'i tun wano accoowo haa examen hewta, ɓe wi'a honno iwandema janngo e nder balɗe 10 ko examen. Tawa oo ɗoo ko o hilni ko ka jooɗagol waɗa sama kala, ka daamu fijetee, e ka sama kala waɗetee, hara naa rewtagol e honno wi'etee, darsji makko ɗin, kuurji makko ɗin. Haray ko wano non, on ɗon non, perdi on ɗon ɗin, ko perduɗo ka suumayee ɗoo ronki etagol no heɓira yaafaafuyee ka Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ko perdi oo ɗoo ɗin ɓuri e hulɓinagol. Ko waɗi non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ñannde goo, hiɓe ƴawa ka mimbar, sahaabaaɓe ɓen nani hiɓe maaka, "Aamiin, aamiin, aamiin." Onsay, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, sahaabaaɓe ɓen lanndii ɓe, "Nelaaɗo, men nanii ɗon wi'a, 'Aamiin, aamiin.'" Yo naa ɗuɗɗingol e yewtere nden, aren tun ko Nelaaɗo jaabii ɗon ko yowondiri e oo mawdu'u meɗen ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki wonde ko Jibril woni ko tippii, e ari anndini ɓe yimɓe, maa ɗun alhaali yimɓe tato hino ton, si tawii ɓee ɗoo ɓe heɓoyii honno, ɓe ronkaama haforaneede, ɓe ronkii hawrugol e yurmeende Alla nden, haray ɓee ɗoo, yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yo ammin, haray ɓee ɗoo ko ɓe perduɓe. Ɓe jantii e ɓen ɗon, e yimɓe tato ɓe sifiɗen ɗon, ɓe jantii e maɓɓe on mo suumayee tawata, tawa Allaahu Lanɗo on haforanaali mo zunuubaaji ɗi o waɗunoo ɗin e honno bonnereeji e geddi ɗi o wondi ɗin. Haray ɗun ɗon ko ella. Haray ko ɗun ɗoo marɗen ko jaabuɗen ɓee ɗoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oo ɗoo.